Ne^haa^mi 400 biauv Pinsou njiec naaiv, zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc-jieqv sai mienh caux Lewi Mienh. 12 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se caux Se^an^ti^en nyei dorn, Su^lupv^mbaa^mben, caux Ye^su^aa nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei sai mienh caux Lewi Mienh maaih Se^lai^aa, Ye^le^mi, E^saa^laa, da'nyeic yiemc, Aa^maa^li^yaa, Maa^lutv, Hatv^tatv, da'faam yiemc, Se^kaa^ni^yaa, Le^hum, Mi^le^motv, da'feix yiemc, Itc^ndo, Gin^e^toi, Aa^mbi^yaa, da'hmz yiemc, Mi^yaa^nun, Nin, Min, Maa^aa^ndi^yaa, Mbin^gaa, da'luoqc yiemc, Se^mai^aa, Yo^yaa^lipv, Ye^mbaa^yaa, da'cietv, Saalupv, Aamotv, Hin^ki^yaa caux Ye^mbaa^yaa. Naaiv deix mienh yiem Ye^su^aa nyei seix zeiv caux ninh mbuo nyei gorx-youz zoux sai mienh. Da'betv yiemc, Lewi Mienh maaih Ye^su^aa, Mbin^nun, Mbin^nui, Katv^mi^en, Se^le^mbi^yaa, Yu^ndaa yaac maaih Matv^taa^ni^yaa. Ninh caux ninh nyei gorx-youz gunv baaux nzung laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Da'juov yiemc, Mbukc^ki^yaa caux U^utc^no caux ninh mbuo nyei gorx-youz baaux nzung fu-sux nyei ziangh hoc ninh mbuo souv jienv caux wuov deix doix-hmien. Ye^su^aa zoux Yo^aa^kim nyei die. Yo^aa^kim zoux E^li^yaa^sipc nyei die. E^li^yaa^sipc zoux Yo^yaa^ndaa nyei die. 11 yiemc. Yo^yaa^ndaa zoux Yo^naa^taa nyei die. Yo^naa^taan zoux Yekc^ndu^waa nyei die. 12 yiemc. Yo^yaa^kim zoux domh sai mienh nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh zoux sai mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Bungx-buonc bieiv zeiv. Se^lai^aa maaih Mi^laa^yaa, Ye^le^mi maaih Haa^nun^yaa. 13 yiemc. E^saa^laa maaih Me^su^laam, Aa^mbaa^li^yaa maaih Ye^ho^haa^nan. 14 yiemc. Maa^lu^ki maaih Yo^naa^taan, Ke^mbaa^ni^yaa maaih Yosepv. 15 yiemc. Haa^lim maaih Atc^naa, Mi^laa^yotv, Yopv maaih Hen^kai. 16 yiemc. Itc^ndo maaih Se^kaa^li^yaa, Gitv^no^ton maaih Me^su^laam. 17 yiemc. Aa^mbi^yaa maaih Sitc^li, Min^yaa^min caux maaih Bin^tai, Mo^atv^yaa. 18 yiemc. Mbin^gaa maaih Sam^mu^waa, Si^mai^yaa maaih Ye^ho^naa^taan. 19 yiemc. Yo^yaa^lepc maaih Maa^te^naaiv, Ye^ndaa^yaa maaih Uqc^si. 20. San^lai maaih Kaan^lai, Aamotv maaih E^mbe. 21. Hin^ki^yaa maaih Haa^saa^mbi^yaa, Yekc^ndaa^yaa maaih Ne^taan^en. 22. Yiem E^li^yaa^sepv, Yo^yaa^ndaa, Yo^haa^nan caux Yepc^ndu^waa zoux domh sai mienh nyei ziangh hoc, Lewi Mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv nyei mbuox fiev jienv sou-daan taux Ndaa^li^akc zoux Bisie Guoqv nyei hungh diex wuov zanc. 23. Lewi Mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv fiev jienv zunh doic douh nyei sou taux E^li^yaa^sipc nyei zeiv-fun, Yo^haa^nan nyei seix-zeiv. 26, 24. Mangc jienv baac gorngv dorngc hnangv oc. 24. Lewi Mienh nyei bieiv zeiv maaih Haa^saa^mbi^yaa, Se^le^mbi^yaa, Katv^mi^en, nyei dorn, Ye^su^aa, caux ninh mbuo nyei gorx-youz baaux nzung dau jaax ceng yaac laengz zingh Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh, Ndaawitv Hungh, dingc ziangx nyei yietc zungv, yietc nyeic. 25. Matv^taa^ni^yaa, Mbakc^mbutc^ki^yaa, O^mbaa^ndi, Mbakc^mbutc^ki^yaa, O^mbaa^ndi, yie zuqc doqc i nzuonx yie mangc gorngv peux mingh. Me^su^laam, Tan^man, caux Akc^kupc zoux zuov gaengh mienh zuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh, ga'hlen siou ga'naaiv nyei biauv. 26 yiemc. Naaiv deix mienh yiem Yo^saa^ndakc nyei fungx Ye^su^aa nyei dorn, Yo^aa^kim nyei seix zeiv, yaac yiem Ne^haa^mi zoux saengv-ziouv caux E^saa^laa zoux sai mienh, yaac zoux sou-biuv nyei ziangh hoc. Dauh Ne^haa^mi fungx zingh laatc bun Ziouv. 27 yiemc. Ninh mbuo fungx Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc jiu bun Ziouv wuov zanc, ninh mbuo mingh Lewi Mienh yiem nyei norm-norm dorngx lorz Lewi Mienh daaih baaux laengz zingh nyei nzung, nqaapv caux zeiv, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, lorh nzox, lomh nzoih njien-youh nyei houc. 28. Lewi nyei zeiv-fun wuov deix baaux nzung nyei mienh yiem weih gormx Ye^lu^saa^lem daaih yaac yiem Ne^to^faa Mienh nyei fiuv-laangz daaih. 29. Maaih deix yiem Mbetc^gin^gan, Ge^mbaa caux Atc^maa^witv daaih, weic zuqc naaiv deix baaux nzung nyei Lewi Mienh liepc ninh mbuo nyei laangz huing gormx Ye^lu^saa^lem Zingh. 30. Zuangx sai mienh caux Lewi Mienh saax ganh cing-nzengc yaac saax zuangx baeqc fingx caux zingh gaengh caux zingh laatc cing-nzengc. 31. Yie heuc Yu^ndaa Deic nyei bieiv zeiv faaux zingh laatc gu'nguaaic, yaac paaiv baaux nzung nyei mienh zoux i domh buonh baaux nzung laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv guanh oix zuqc yiem zingh laatc gu'nguaaic yangh mbiaauc maengx hungx jienv la'fapc ndui gaengh mingh. 32. Maaih Hu^saa^yaa caux yietc buonc Yu^ndaa nyei bieiv zeiv gan jienv ninh mbuo mingh. 33. Aengx maaih Aa^saa^li^yaa, E^saa^laa, Me^su^laam, 34, Yu^ndaa, Yaamin, Se^mai^yaa, Ye^le^mi caux jienv mingh. 35. Aengx maaih deix biomv nzatc nyei sai mienh yaac maaih Yo^naa^taan nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, Yo^taan, Naa^taan, zoux Se^mai^aa nyei dorn. Se^mai^aa zoux Maa^taa^ni^yaa nyei dorn. Maa^taa^ni^yaa zoux Min^kaa^yaa nyei dorn. Min^kaa^yaa zoux Sakc^ge nyei dorn. Sakc^ge zoux Aasapv nyei dorn. 36. Yaac maaih Yo^naa^taan nyei gorx-youz, Se^mai^aa, Aa^saa^len, Mi^laa^lai, Gi^laa^lai, Maa^ai, Ne^taan^en, Yu^ndaa caux Haa^naa^ni dorh jienv ziux Tin-Hungh nyei mienh, Ndaawitv Hungh, dingc ziangx longc zoux nzung nyei jaa-sic. E^saa^laa sou-biuv mingh ndaangc dorh jauv. 37. Yiem wuom-zingv gaengh jiex mingh, ninh mbuo baeng zaqc nyei yangh Ndaawitv Hungh nyei zingh nyei tei faaux, aengx jiex Ndaawitv nyei hungh dinc zingh laatc gu'nguaaic, taux yiem dong bung nyei wuom-gaengh. Da'nyeic guanh baaux nzung nyei mienh mingh zaaix maengx. Yie caux yietc buonc baeng baeqc fingx gan jienv ninh mbuo mingh yangh zingh laatc gu'nguaaic, yangh jiex zipv ziqv njuov nzox nyei lauh taux laatc jangv nyei dorngx. 39. Yie mbuo aengx jiex E^faa^im Gaengh yaac jiex Ye^saa^naa Gaengh caux Mbiaauc Gaengh mingh taux Haa^naa^en nyei lauh, aengx jiex taux 100 baeng nyei lauh yaac jiex taux Ba'gi Yungh Gaengh taux zuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei lauh nyei gaengh ziouc dingh mi'aqv. 40. Wuov deix i guanh baaux nzung laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh caux yie aengx caux yietc buonc zoux jien nyei mienh mingh souv jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. 41. Aengx maaih sai mienh nanv jienv ninh mbuo nyei nzatc, maaih E^li^yaa, Kim^maa, Aa^se^aa, Min^yaa^min, Mi^kaa^yaa, E^li^o^naaic, Se^kaa^li^yaa caux Haa^naa^yaa. 42. Aengx maaih Maa^aa^se^aa, Se^maaic^yaa, E^le^aa^saa, Aa^saa, Utc^si, Ye^ho^haa^nan, Man^ki^yaa, Elaam caux cuotv ngaanc bung. Se yietc zungv baaux nzung nyei mienh ziouc baaux nzung yaac maaih Ye^se^laa^yaa dorh ninh mbuo baaux. 43. Wuov hnoi ninh mbuo buov saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh camv haic, zoux duqv hlo nyei lomh nzoih a'hneiv haic, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo njien-youh haic. M'sieqv dorn caux fu'jueiv caux jienv njien-youh zoux jorm yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux njien-youh nyei qiex sing mingh go haic. Nzaangc jieqv. Liuc leiz sai mienh caux Lewi Mienh qiemx longc nyei ga'naaiv. 44. Dongh wuov zanc ninh mbuo paaiv mienh goux siou ga'naaiv nyei dorngx se mienh fongc horc nyei dauh torngx ga'naaiv caux ziepc gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix mienh siou ga'naaiv ziux norm-norm mungv caux yietc zungv lingh deic cuotv nyei ga'naaiv, yaac ziux leiz-latc dingc oix zuqc cuotv bun sai mienh caux Lewi Mienh nyei buonc, weic zuqc Yu^ndaa Mienh a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh caux Lewi Mienh. 45. Sai mienh caux Lewi Mienh mbuo ei jienv mbuo nyei Tin-Hungh paaiv ziangx zoux yaac tengx mienh satc uix. Aengx maaih baaux nzung nyei mienh caux zuov gaengh nyei mienh yaac ei jienv Ndaawitv Hungh caux ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, nyei lingc zoux. 46. Weic zuqc loz-hnoi yiem Ndaawitv Hungh caux Aa^sapc nyei lungh ndiev maaih dorh nzung nyei mienh, maaih ceng Tin-Hungh nyei nzung caux laengz zingh Tin-Hungh nyei nzung. 47. Hnangv naaic, yiem Se^lupv^mbaa^mben caux Ne^haa^mi nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh fongc horc baaux nzung nyei mienh caux buov gaengh, zuov gaengh mienh hnoi-hnoi horpc zuqc duqv nyei buonc jiu bun ninh mbuo baeqc fingx, yaac ganh ca'lengc zorqv cuotv Lewi Mienh horpc zuqc duqv nyei buonc. Lewi Mienh aengx ganh ca'lengc zorqv cuotv Aalon nyei zeiv-fun oix zuqc duqv nyei buonc. Nzengc mi'aqv, mv zuqc bienv aqv, nzengc mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn taux yietc zungv longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. Tin-Hungh ceix fuqv. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc.